Сага дуне довзийтар, нийса наькъа тӀавоаккхар дешар да. Наьха хьал тоадар, из хила дезача боараме дӀаоттадеш, къахьегаш ба дешарца, Ӏилманца болх беш бола нах. Из болх бехктокхаме болга кхетаде доагӀа вай харне, хӀана аьлча къаман кхоане Ӏилманца, дешарца хоттаенна я. Иштта цу хьакъе овсаре къахьегаш хьаеначарех я Зазикнаькъан Бахьаудина Людмила. Хьехархо, методист, кулгалхо йолаш дукха болх баьб цо халкъа дешара кхуврчашка. Масса йолча метте тӀехьа дика болх беш чакхъяьннай из. Зязикнаькъан Бахьаудина йоӀ Людмила сона йовза дукха ха я. Из дикача цӀен дика да, дика даь-да волаш саг яр ше, гӀалгӀай мехка болаш ба цун дай. Из ше дуккхача хана денз вай дешара заведенешка хьехархо йолаш, гӀалгӀай метте, эрсий метте хьехархо йолаш, цул тӀехьагӀа школа кулгал деш, цул тӀехьагӀа министерстве, Совмине, вай правительстве болх, тайп-тайпара балхаш даь саг я. Са фу ала безам бар аьлча, Люда чӀоагӀа дика ший балхах кхета-кхеташ, хьинар долаш. Къоначарел хӀанз ха-яхача хана болх беш ма ярий из тхоца, кхо шерал тӀехьа ха яьннача хана, къоначарел дикагӀа балха хьинар долаш. Ше хьабеш бола болх цхьа корта болаш, хов сона цунна Ӏадан моллагӀа дӀаданна декхар, цо из декхар цӀена хашта хьа а де чакхдоаккхар. Зязикнаькъан Бахьаудина Людмила яьй 1941-ча шера январь бетта 18-ча дийнахьа ШоврагӀалий тӀа. 1963-ча шера цо чакхъяьккхай Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен хьехархой институт. Цу шера из балха йода ШоврагӀалий тӀа номер 56 йолча ишколе эрсий мотти литератури хьеха. 1973-ча шера ШоврагӀалий тӀа хьехархой говзал лакхъеча институте гӀалгӀай мотти литератури тохкача отдела кулгалхо йолаш болх бу цо. 1985-ча шера Буро тӀа хьехархой говзал лакхъеча институте методист йолаш къахьег Людмилас. Цул тӀехьагӀа Буро тӀа номер 20 йолча ишколе гӀалгӀай мотти литератури хьехаш, тӀаккха цига кулгалхо йолаш болх бу цо. 1996-ча шера вай правительстве социально-культурни отдела кулгалхо хул цо. 1998-ча шера дешара министерстве керттера говзанча йолаш болх бу Людмилас. Иштта юкъарча дешара отдела доал деш къахьег цо. Цул тӀехьагӀа министра гӀонча йолаш болх баьб цо. Массанахьа нахаца тарел ховш, ший езалга йола оамал гойташ, Ӏимерза, коллективаца барт болаш баьб ший мел баь болх. В 2000 году в Министерстве образования со балха яхача, цигача из тха начальник йолаш отдела 15 шера болх баьб оаха цхьана. Болхло аьнна аьлча, хӀанз вай образовани сога хаьттача, чӀоагӀа лархӀа езаш саг я из, хӀана аьлча къахьегамхо чӀоагӀа яр из. ГӀалгӀай мотт, гӀалгӀай боагӀача тайпара из мишта бувца беза, из хьехаш хилча, из мишта хьеха беза чӀоагӀа ховш саг яр из. Вай гӀалгӀай кепа мел тохаш дола книжки, пособи хӀанз министерствера дӀаяхача, цогӀа чӀоагӀа лоархӀаме болх беш, министерстве вай хьаухаш, из болх беш ягӀар из Мургустов Салмана воӀ Мухьмадаца. Бутт овла тӀара йоагӀаш я оалаш ма хиллара, ший хьаяьнна моттиг эздий хиларга хьежжа, йизза ший даь къаман йоӀ хиннай Людмила. Вайна ма харра цӀихеза йоазонхо, журналист хиннав цун да Бахьаудин. Вай дешара, наьна метта гӀулакх тоадеш, дегӀадоаладеш, доккха дакъа дӀалаьца нах ба уж, да, йоӀ. Къаьстта гӀалгӀай мотт дукха безаш, цунцара безам берашта совбаккха гӀерташ, дикагӀа царна из мерзалга бола оагӀув лохаш къахьийгад программа турпалхочо. ЗӀамига йолча хана денз меттаца бувзам болаш хьаенай Людмила. Метта говзанчаш дукха кхийста цӀагӀара я из, ше каст-каста хьадора цо из. Ший лоӀамех тӀем тӀа ваха хинна, цу ший даь йизза йоӀ яр из, къаман йизза йоӀ яр из. Тахан чӀоагӀа хала да хӀанз иштта из дӀаяьнначул тӀехьагӀа из хьадагайихча. Иштта цхьа оагӀув Ӏобаьнна санна хет, сона хет, хийла бола сайца балха хинна тхоай цхьан болх баь наха хет аьнна хет сона, цун цӀагӀарчарна санна. Вай гӀалгӀай интеллигенци, вай Киргизе а даха, Базоркин Идрис, потом Хантыгов Идрис, это Зязиков Идриса уставаш вар из, Женей воша. Вот. Осмиев Хьамзат, Дошлакъа Мальсагов, Орцхо Мальсагов. Уж даиман тха цӀагӀа гуллура уж. Цар деш къамаьлашка ладувгӀача сона хоза хетар, хӀана аьлча цар мотт хоза бар, бӀаьхий бар, цар уйла яр юха бокъо, гӀалгӀай къаман бокъо метта оттаергйолаш, из бахьанца цар дукха каьхаташ къахьийтар Москве. ВаллахӀи, кӀаьда лой хьогӀ яр аьнна хеташ, даиман болх беш, тамашийна хьинар долаш саг хиннай Людмила. Балхаца сакъердалуш, цунца салоӀам хулаш, ший дукха мел йола ха балха кхетаеш хьаенай метта говзанча. Цох дола тешал да из цо дакъа лоацаш арадаьнна дешара книжкаш. Из йоккха ганз я ала йиш я, хӀана аьлча даиман пайда хьабоалаш бола болх ба из вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьен. МоллагӀа цхьа сиха де дезаш дола хӀама кадай яр, ше беш бола болх дика беш яр, вай нах эрсий мотт, шаккхе мотт бувцаш бар, литературни бар, йоазон мотт дика ховш, дика специалист яр-кх из. ХӀана аьлча цо дукха болх бир, цо кийчбе хӀанз укх ГӀалгӀай Республике дешара, Ӏилман министерстве цунца болх баь, цунца Ӏомабенна, цунгара дукха хӀама хьаийца дукха нах ба. ХӀана аьлча из лертӀа бакъ йола, лертӀа дика специалист яр из. ТӀаккха балха йоацаш, иштта новкъостал, цхьацца нахаца Ӏимерза саг яр, нахаца гӀулакх саг яр, цхьа нахаца даийна саг яр из, хӀана аьлча цо, тахан даже яр аьнна, цох ала хала хет, йоацаш ма йий из тахан. Ну, дукха болх баь, дукха укх къаман дукха къахьийга, е дешар, Ӏилма меттадоаладе гӀерташ дӀайха саг я-кх из, хӀана аьлча са сай хулар цунца, хӀанз тӀехьарча хана министерстве балха воацача хана са сай дукха, соца начальник отдела общего среднего образования, юкъара образования отдела начальник волаш болх бир цо дукхача шерашка. Из доацаш, из тха кертера отдел яр укх министерстве. Порядок езар цун. ХӀара каьхат отдельно ший папке латта деза аьнна оалар. Вот ер я са, оалар, РФ, вай Российски Федераце хьадаьхка каьхаташ укх папка чу. Из ӀотӀаязъяь хулар. Ер вай паччахьалкхен хьа кепа тохаш дола указ дале, главас, хӀаьта а парламенте документ дале, правительствос я постановлени яле, цун отдельно папка хила еза, оалар. ТӀаккха цу хана, хӀанз кӀезига дикагӀа ма дий из, цу каьхатарцара болх иштта лартӀа бац аьнна оалар. Е хьачудоагӀаш дола каьхат Ӏочуйолаш папка хила еза, оалар. Укхазара вай дӀадохийташ дола каьхат долаш папка хила еза, оалар. ХӀанз из цо мел хьийха хӀама, из цо яхача тайпара, из болх со, кхыбола соца хинна болхлой хьабе хьожар, из болх хоза хьаӀомабора. ТӀаккха дукха конкурсаш, берашта юкъе хьабеш бола болх, цох из нийсагӀа хьабе болаш, цох ала дош дар цун ший. Зязикнаькъан Бахьадина йоӀ Людмила, цо дукха йовзарал совгӀа, дукха балха тӀа да вӀашагӀкхетараш, гӀулакхаш дег йӀовхале йолаш моттигаш хиннай тха. Людмила фу саг яр аьлча, Ӏаламате дика, ший болх хара чӀоагӀа езаш яр из. Ший болх дика ховра цунна, ший болх цхьавола саг деррига ха а ховш, из дӀадала ца ховш хул. Тхона хьехархошта чӀоагӀа накъайоалаш, из чӀоагӀа лоархӀаме болх беш яр цу Министерство образования. ШозлагӀа дале, Бахьадина йоӀ Людмила кхыча тайпара хила йиш йоацаш яр, цун да Бахьадин цӀи хеза, гӀалгӀай йоазонхо, гӀалгӀай критик, гӀалгӀай публицист, журналист хиларах, ший даьна тара хул ма оалий дезалхо, тӀаккха цигара кхыча тайпара хила йиш яцар цун. ЧӀоагӀа къахьегаш, кӀаьдъялар фуд ца ховш, ХӀанз йоккха хинначул тӀехьагӀа, мичча хана Ӏа цунга телефон дӀатехача, хьатӀавехе, хьатӀайола хьо, со укхаза йолаш я, аьле, дӀатӀавахача, Ӏа дӀадихьача гӀулакха, балхацарча гӀулакха, хьона Дала хьехар, хьона бе тоам, хьо нийсача новкъа яккха, из цхьа оагӀув яр. Тахан Дала къахетам болба цох, Людмила, Бахьаудин Людмила тахан вайна юкъе яц, хоза яха а яхай. Зязикнаькъан Людмилас Ӏомабаь, цунгара боккха пайда хьабаьнна нах кӀезига бац вай мехка. ХӀанз Людмилас иштта дора аьле, цун гӀулакхаш масал оттадеш, болх беш хьабоагӀа цун уллув лаьттараш. ТӀехьара ший ха чакхъяллалца, безабеннача ший балхацара ца къасташ, дӀаяхай наьна метта говзанча. Из яхача хана ювца хала да цун новкъосташта, хӀана аьлча моллагӀча хӀаман тешаме йолаш, дӀатӀадилла хӀама тӀехьа дика чакхдоаккхаш из хинна да. Оаха хьабаь цхьан балхах йоккхагӀа йола йиша, йоккхагӀа йола, са-м нана санна ма яр из. Тха нана санна цхьан шера, цхьан дийнахьа, цхьан городе дунен тӀа хьакхелла саг яр из. ЧӀоагӀа цхьацца дола хӀамаш, аз оалар, цӀагӀа укх цхьан нано замечани яь хьаенаяр со, ну, со цецъягар шо хьадаьча хана, шо вӀаший къамаьл дувцаш даьдац шо, оалар аз. Цо яь замечани Ӏа ма йой сона, Люда Багаудиновна, аьле. Е лора тӀаккха, хьехам бар бала. ОагӀув лоацаш яр, дешаца яр, боларца яр, болх хьахьехарца яр. Тха отделе, дерригаш тхо отделе мел хинна саг, хӀара чунна боагӀача тайпара из болх нийса дӀахьо болаш, из болх лартӀа бе болаш, ший деш дола хӀама лаьрххӀа доагӀача тайпара, хьаькъал дӀатӀадохийташ цу тӀа, дикагӀа долча тайпара, хозагӀа долча тайпара, нийсагӀа сага тӀехьленна хургдолча тайпара дора цо ший хьадеш дола хӀама. Иштта тхога оалар де. Цо из Ӏомаяь, каьхатацара бе безаш бола болх. Хийла балха хӀама енгехь чӀоагӀа цецъяьлар со. Цу хана Ӏо планашкара Ӏо ма ухарий из Буро тӀара балха. Укхаза вай Наьсарера со балха хьакхачалехьа, балха хьае ягӀаш хулар. Даггара цхьа хӀама яздеш, цхьа хӀама нийсъеш йоалаш хулар. ТӀаккха, Люда Багаудиновна, хӀанз малагӀа болх беш ягӀ хьо, ийсдаьлча мара дӀа мича болалу е болх, аьнна, хьо хьачуеча, кора доагӀар-кх цунна хьаде хӀама. Даьсий лакхлоаттадеш саг яр Людмила. Цун кхоллам, атта хинна доаца вахара наькъаш вай мехкахошта довзийта гӀерташ, ший тохкамаш деш, из дӀаваьнначул тӀехьагӀа боча леладеш цо дитар. Шийна могача тайпара цун йоазош вайцига а, арахьа а даха дусаргдолаш хӀама леладаьд цо. Фронтера яздаь произведенеш я, уж бокъонца хинна хӀамаш да. ХӀана аьлча, вот даже вай газеташка хьожий, вот цу тӀара даьха да уж. Сюжет цигара я. А цул тӀехьагӀа, вот «Дега гӀозале» яха цун повесть, из вай Казахстане Ӏодахийтача хана, вай мехкараш, вай кагийча наьха хинна вахар дувцаш я. О, юкъе йоалаяьча произведене таржам даьр со я. Мотт, гӀалгӀай мотт, бӀаьхий мотт ба. Хоза мотт ба. А вот Бахьаудина слог хоза яр. Аз Хамхоев Вахага аьннадар, вот хьаийце произведенеш, таржам бе цун. Ваха хьажа, хьажа, аьлар, нет, сона баларгбац, цун мотт хоза ба, сона ховргдац из бе. Ловча фуннагӀа хуле, цхьа де да-кх аз, аьнна, се Ӏохайна айса дибир аз таржам. Бакъдар аьлча, таржам де хала да. Балха хьакъехьа меттел вахаре эшача метте дика оагӀув хиннаб министерстве лакхача дарже болх беш хиннача говзанча. КӀаьда дош ала, нийса никъ хьеха карагӀдоагӀаш хиннад цунна шийца уллув къахьегаш хинначарна. ГӀо-новкъостал эшаш хьо дӀакхайка саг яр из. ТӀаккха хӀанз иштта вай цхьацца взаимоотношения оале, хӀанз наха юкъе хулаш дола цхьацца, ну, халахетар ала, халахетар дар из. ЧӀоагӀа со цецъяьллаш цхьа хӀама нийсделар сона. Бакъда-кх из, ер Ӏуйрийна хьаена хургма йий аьнна, лаьрххӀа сайна ха а ховш, хьалхагӀа хьаера со балха. ТӀаккха аьлар аз: «Алелай, иштта цхьа хӀама нийсденнад-кх сона, Люда Багаудиновна, фу дергдолва аз? Ма чӀоагӀа новкъа да сона из, ма хала хургда сона из сай дега чура из дӀадаккха. ХӀана аьлча, цу наьха да чӀоагӀа аз лоархӀаш, Ӏа лоархӀаш, хьал иштта да, иштта да хиннар, аьнна. Из шорттига йижа цу гӀанда тӀа а яха, аьлар цо, са цӀи а яьккха, аьлар. Ай, дӀаяла, аьнна, аьлар. Фу йоах Ӏа, аьнна, аьлар. Фу дергда вай, аьлар. Дай иштта хул, аьлар, дезал иштта хул. ВаллахӀи, цхьаккха лата хьо тоссаелла йиш йолаш. Ӏа хӀанз царца, цу нахаца хьо дувцаелча, хьо кхетаргйолаш хӀама дац хьона из, аьлар. ВаллахӀи, дий из хинна доацаш санна, хьай керта чу, хьай уйла чу нахаца, из валлахӀи кхы да, хӀанз хьога дувца мара кхы дагадеха дац. Дитача гӀоле йолаш хӀама да хьона из, аьлар. Дукхача шерашка Зязикнаькъан Людмилас дешареи Ӏилманеи министерствера болх битачул тӀехьагӀа гӀалгӀай тӀехье кхееш, дешара сердало йоаржъеш, Магасе лицее болх барал совнагӀа кхы а балхаш леладаьд метта говзанча ше хиларга хьежжа. Беркате мул баьккха яхай из укх дунен чура. ГӀалгӀай метта книжкаш, учебникаш, пособеш кийчдеш чӀоагӀа дукха новкъостал даьд цо, дукха къахьийгад цо. Даже тӀехьара ше яллалехь цхьа кӀира хьалха къахьийгар, пхелагӀча класса учебника тоадеш. Цхьа иштта бӀубенна саг яр-кх из, цхьа иштта кӀаллиса, цӀаккха еха хулаш яцар, Ӏа дӀатӀавахача хана гӀулакха кийчъяр, шийна ховр хьа а дора, ховр дика дора хьа. Дика болх беш яр-кх из. Дика болх, сога хаьттача, дика специалист, дика болхло, дика эздел долаш, дика вайнах кхалсаг яр-кх Люда. Цун моттиг яш латтац, хӀана аьлча, цо кийчбаь, цунца болх баь, цунца Ӏомабенна болхлой ба, цар дӀахо дӀахьо болх. Цхьаккха моттиг яц, но цхьавола саг дӀавахача, шийна тӀехьале ца юташ вода дӀа, цхьавола сага тӀехьале юс. Цунна йиса тӀехьале, цо Ӏомабаь, болх бе, кийчбаь, цунгара цхьацца хӀама хьаӀомадаь, дукха нах ба укх чу. Цу отделе ба, укх кхыча отделашка ба цунца. Цунца цхьана болх баь, цун балха, эрсий меттала аьлча, ваха стиль ейза а, цу болх мишта бо хайна а, цунца Ӏомадаь нах ба, цунна ясташ санна хетац, болхлош санна таханарча дийнахьа дагайоагӀа, мичахана хьоайича, хоза хет из хьоайича. ХӀана аьлча цо йоаккхаш йола ха нахаца Ӏимерза йолаш, наха дӀахьеха гӀерташ, йоаккхаларга хьажа, наха шийна ховш дола Ӏилма дӀадала гӀерташ хьаена саг я из. Бахьадин йоӀ Людмила, Дала къахетам болба цох, валанза-м цхьа Даьла воацар варгвац, массадаргаш дӀадаха дезаш ма дий вай укх дунен тӀа. Ший саг венна, саг дӀавоал, бакъда из цо йита лар, беркате лар, массаза а ях из, цу сага сийле, цу сага дагалоаттам, хӀара Ӏилма, образование мел латтача хана, цу чу болх мел беча Ӏилманхошта из дагалоаттам болаш бус цо баь болх цкъа дале. ШозлагӀа дале, боккха болх дӀахьор цо вай гӀалгӀай программаш оттадарах, книжкаш оттадарах, уж книжкаш программашта духьал доагӀача тайпара хургдолаш уж нийсдеш, уж дешархой, цу меттацара безам цу дешархой совбаргболаш, дукха а беркате хьанал къахьегаш саг яр Бахьаудина Люда. Цул совгӀа, тха шинне оаха геттара гаргало хулар, со кӀезига поэзеца бувзам болаш хиларах а, тӀаккха цун даь Бахьаудина йоазонаш оаха Ӏомадеча хана, 10-гӀча, 11-гӀча классашка дукха вӀашагӀкхетараш хулар тха, цун произведенешца гойтамаш оттадеча хана, сога хӀанз а дукха долаш да оаха цхьана даь балхаш, цо сона даь гӀо-новкъостал цӀаккха дицлургдоацаш доацаш. Дог-уйла хайта йиш йолча сагаца болх беш хилча, моллагӀа халонаш эше атта хул, цхьа хилац из тӀаккха. Нахага ладувгӀа, цар хьашташ, дагардар кхетаде ховш хиннай Людмила. Дицлац цо леладаь хоза гӀулакхаш, из йовзаш мел хинначоа. Дег йоалхалца дакъа лоацаш хиннад цо чоалхане хӀама хьаийккхача метте. Хийла дола хӀама хӀанз советник ма йий, массане цунга аьнна мара, каьхата тӀатӀадуллар, дӀадахьа дезар, цунца цхьана дагадовла деза аьнна, хьакимо тхоашка аьннадаь, хийла со дӀаяхача оалар. Хьо а енай оалар ер сога хӀанз из да аьнна. ХӀанз мукъа яцар со хьоца цхьана ер дувцам. Яле, яле, яле. Хье я хьо из нахага Ӏайха дӀахьехал. Гаций хьона со Мел болх беш ягӀа аьнна. Ай, со яхьац оара, сона мича хӀанз аз, ер мегаргда, ер иштта мегаргдац Ӏа ца аьлча аьнна. Аз масса вола тха министерстве мел хинна болхлочо, цун хьаькъал, цун уж ховш дола говзал цу болхацара, иштта хетар-кх тхона массахана. Цунга хьежжа, со йоацаш кхы мел бола наха яр из ала гӀерт со. Иштта ший низ дӀакхоачача хьаькъал дӀалуш, сага гӀо-новкъостал де гӀерташ. Шийна хинна хало, ший йоккхагӀал ца лоархӀаш. ХӀанз йоккха хинначул тӀехьагӀа Людмила, Бахьаудина Людмила даггара болх беш яр. ТӀаккха из лазар шийца доллаш яха цкъа магац сона аьнна, е цхьа эгӀазъяха, бирсенна хӀама доацаш яр. Тхо-м иштта цӀаьхха из вайна юкъера дӀаергья мотташ дар. Тахан Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох, Дала яха-йирза моттиг даькъала йойла цун. Людмила ше йолча хана наха еза езаш йолга а ховш, наха ше беш бола болх цӀена беш дӀа а яхай, цо йита лар беркате а хургья тӀехьара тӀабоагӀача ноахалашта аьнна хет. Дукха ха яц Зязикнаькъан Людмила вайцара дӀакъаьста. Дукхача наха откъам хулаш нийсделар из больнице кхачар, тӀехьагӀа из дӀаялар. Къаьста хала дар цун дезала, гаргарча наха, из дика йовзаш хиннача цун балха новкъосташта. Са телефона чу 18 января цунна из яде долча хана обязательно эггара хьалха цунна хабар дохьийтар аз. Из яде хоастаеш из. Цунна дика хӀама дувцаш цу дийнахьа. ТӀаккха иштта из хоастаеш, со каста хьо йолча дӀайоагӀа хьона аьнна, из аз дӀаэттача, из иштта цунга гуш йолаш нийсъеннилга хайра сона. ТӀаккха тхо министерствера болхлой вӀаший Ӏаламате гӀо да вай цига аьнна, оаха вӀашагӀделча, иштта реанимаци я, саг вовзац, дӀачувутац саг аьнна аьлар. ТӀаккха тха ПӀаьтмат, Башира йоӀ, Угурчиев Башира йоӀ ПӀаьтмат, замминистра йола. Цунца цхьацца бола коллегаш иштта дӀаэттаб аьнна аьлар, хиннаб аьлар из йолча. Из палате Ӏочуйоалийча вай гӀо да аьнна. ТӀаккха кӀиран дийнахьа дикагӀа хиннай аьлар цун веший сесаго. Понедельник, иштта йоах цо, долхий вай, ӀотӀайоагӀий со аьнна аз аьлча, юха халагӀа хинна, юха реанимаци Ӏочуйигай аьнна аьлар, и на следующий день дӀаяьннай аьнна. Иштта хьакхайкадир цар, тхона массанена из дӀа мел хезачун, цунца болх беча наха из чӀоагӀа Ӏоткъам хилар цох. Со укхаза тха колледжера цу министерстве хьаеча, цига сайна бӀарг мел гуш вола, ну, министерстван болхлой, цига болх хилга аз, со цецъяланзар, хӀана аьлча цхьан массайтта шера болх баь нах дар тхо. Но уж министерстве болхлой боацаш, дукха центраш, дукха школашкара, иштта цу образоване болхлой дукха гулбенна бар министерстве. И аз иштта хоза хетар-кх сона царга ала, ма хоза хет оаш иштта саг дӀаваьлча лоархӀаш. Цун къахетам бувца вай дерригаш цхьана гулденна хала дале, иштта цун из, цун шийна хоза хетар, из ше хьалха хулар. ХӀа, даха цун дезалга кодам бийца, цун гаргарча нахага из хоза дошашца из йийца а йийца, хоза из хьадагайеха, юха цигара цӀадоагӀаш, иштта дагадоагӀий шоана, вай хийла болх-гӀулакха арадаьлча, иштта оалар цо, иштта оалар цо. ВӀаший из дувцаш, из дагаухаш хьацӀадаьхкар тхо, дӀахо мел даха, цхьацца хийла хӀама хилча, тхоашта из дагайохаш, тхоаш дӀагӀо да аьнна хет сона, укх дешара вопросашта юкъе мел тхо лелаш дола нах. Зязикнаькъан Людмилас баь болх теркал ца беш бита бац паччахьалкхен оагӀорахьа. Из белгалъяь хиннай езача цӀерашца, майдилгашца. Вай мехка езагӀа йола «За заслуги» яха орден еннай цунна. ГӀалгӀай мехка сийлахь хьехархо, «Отличник народного просвещения» яха цӀераш лелаяьй цо. Керттера я цо шийна тӀехьа йита хоза цӀи, тӀехьленна дита балхаш. Дала Ӏалашъяьчарех йойла из.